wawe Mugisha. Inde? Sheri wawe Mugisha. Mugisha? Yego. Ndahuye n'umwaka w'aya masaha kwera ushaka kiki wewe? Sheri ukanyana niko ngiye. Kandi gawe utagirira n'isoni ngo sheri wawe jewe. Umva Sheri ndagukeneye tuvugana kandi birihutirwa. Burya Mugisha wewe ngira ntandero ugira wewe. Wewe uranyibagiye neza uribagiye wewe ivyo wankoreye. Ndakubwire. Ndakwiyamye. Ntuzongere n'undi munsi kunyiyumvirako. Compris? Wanyumvise? Nizere ko wanyumvise. Allo? Sha, urero kashinga ni. Amupire ko kwera tamayite yanguriye. Yaba yarazi cyatumye kire kitamera murizo. Ntiyari kumpupira ko nkuko. Ariko ntaco. Igikome kikubenze. Ugitega ari guye. Karibu mwana. Karibu. Marafati. Ni sawa. Naenda kutameta kisaka chawe. Urara tunashitamo naho nyene. Ego. Wakoze mwana. Ego. Mbega. Abakuze banje bose nta numwe ari ngaha. Asha ari Jolive, abandi bose bagiye ku ishuri. Reka wowe naho wayahivye. Ivyo ariko wirukira nta nivyo waronse. Wihoye ubusa wari gufuma bandanya wiga. Oya bizokunda ni buke senge. Natsuko ibintu byihagashaho urindira umwanya wabyo kagera. Kandi hajya utiga banigaburira. Yigaburira kweli? Reka koko ntigahera. Uzi n'amakuru. Papa wanyu amashuri yaciye ku kanyuma. Aceraye bayo yarageze umwaka wanyu. Natarisha. Nzi kuvuga ko nkende gashaho gafawurira igiti. Ewe nawe usigaye utagase. Ni byiza kweli. Agase ngo utari kurantanya ndakagase. Musanyana n'ubuntu bw'Imana. Mama kabisa. Gusa wakize neza mugabo wahaswe wari gusanga ngiye. Asha byangoye byarangoye umwanya usigaye ngora muhira hari ibikorwa byinshi. Kuvana mama atakihari. Usanga utuntu two mu rugo twinshi nyine turabaca bituma nagicaruka. Tutegerezwa kubikora none reka niwe usigaye none wobihoje ubihande. Ndabibata hano ndabyo bari kujisha. Mbega Jolive wabwiye ngo ni hari ari hego ntabona. Jolive yari ngaha. Niwe yari ngaha wenyine mbere. Ntaranyumva kutaraza kunsoma. Ahubwo none winzu urimiriwe. Mana murabe sinogenda ntabamukiza. We muravyaruranye. Ndashatse turiganira mama yangu bagiye mu bikorwa. Urabona ko mama ataguma hamwe.
Tera makuru y'imisi gute? Jewe amakuru ni meza nyene pole pole. Ariko ndashima ko. Okay, nivyiza bamugisha bavyaranje ngaho bameze neza. Mbesha amakuru y'abarya turabana mugabo ntayo nogwa uko sindayazi. Okay. Ndabona ko kwera imisi ni myiza, mitagato ni hose. Ntabwo twengaje rive. Aha nk'imitagato je mbona ko n'imitagato. Ntabwo mbwira nyine sigaye ukora. Mwari bikinyera ko arukwirirwa muri ya masafuriya nkorupana y'amazi. Sawa kazima mbona ibintu ari byiza. Ubuntu bw'Imana hajya umuntu asenze neza. Mana yishira kugira turindiriye twihanganye. Mbe nyene wewe nta bofre nyene araboneka. Sha ibintu byawe navyo biri mu gifungo cyangwa tinya ko tubimenye. Jari vraiment cause. Ibintu byose no kugenda bukebuke. Jewe burya umunsi Imana izonyishura. Ndazi mwese ko muzovuga ati ya Mana yasenga n'iyukuri. Okay, cyo ni byiza. Natwe tutari tubinyotewe. Oya byaruzanya rira. John. Nibiki hugu munyomanga nkaho mengo ndi so wawe. Wana. John. Uje urafise ubwenge bukora neza. None ubu ngendera ko nubwi wawe. Mviriza renda kukwira. Uhera uyu munsi. Ico womenya. Nuko je nawe tutangana. Kandi ikindi naco. Indero nyoka ataguhaye. Zoyihabwa n'isi. Niwe ugira umbwira amajambo nkayo yose nabi nenda kubwiye ni yahe. Niyo yayo nyene mva hejuru. Amagufa sindero. Cyangwa umuntu afise indero yifata nkawe. Ushaka ngo kibike ubwajo. Ko umuti wawe uri kuzirika. Va maso. Ariko urabaye maso babona no yakwigwa. Burya twari twahebanye rwose. Sinzi igituma. Imisi yari myinshi mugenzi. Yatameze neza none ko mbona usigaye waronze biteye ubwoba n'ibikibere. Ashasa bridge yahi wanje. Nziranje n'amabanga nta nuko ibivuga. Wahetse. Mvuga ko atamushero uraro hari ivyiyumviro byo gusazira iwanyu. Kacike byabashira mugoma muvuga none mushaka ndamwiye. Aya mana shivya tuvyihorera wanashima. Jesha sinahina bakuhebye. Burya nungaho ugera nze ngayo wawe. Narira imitima amenye burya umugenzi n'ikindi kintu. Uravye ibintu umusaza wawe yankoreye. Ngibyo nabimenya ko umusaza wanje nawe amakosa ari muko mwiyica. Kandi jewe ibyo bankorera ngaha. Abizisha bose rimwe ni hatari usanga wirengagiza ndaza amakuru yarayaguhaye. Nemwe ntavyambare nta kintu na kimwe nzi. Kuko uravye ibintu bankorera na jewe ngaha. Cyo gituma nkanatora n'akabiri. Aho usanga baguma bakudihagura. Arico gituma ngo nawaheze nkuko kuko mu gitondo muje mbyuka byose nkakora. Nkabagaburira nkazogera mu masuku bagaca barenza ko n'impuzu bambara bakampura ibyo ndabamesura reka gutwe ngashya mu majambo make uje ndira ndiya mu kibanza shangira waha urumva uri mama uri papa w'imisore ishaje uribaza bivumbuka bigenda gusa nahana nifise espoir yuko birimo gukunda kabana birimo gukunda nkaraba nkaruka na gatoya cyo musaza we ni shetani nganda gutera inkuru kujya musaza ntaza hakina iyaba azije ahantu mvuka ntiyari kunkinisha kuraho nturi ngaha nturi umugenzi ibyo amasantimano white and c reka nawe utera ko uko nyene nagira nkubwira ko n'igitabo kizokwandika oya twebwe iwacu ntibadutera ubwoba nari namukunze n'ibintu yankoreye diamond
ngiye kumwereka ko nanje ndi diamond irenze. Oya ahubwo we mugisha ntawuzi. Mugisha Ntabwo umuzi. nanje tuzopima mayi na bunga. Inzu irakomeye. Ndakurahiye jewe. Eko nifitiye amagara Ahubwo mabi. reka nitahire Utwa muto nifitiye nzokurikiranira kure. Uburahunga. Ego mukuru. Gusa we ntabwo ararazira umuntu wanje mbwa musaza wawe. Sipoza ko atani ico mupfana atana aho muhuriye nta sipoza ko utanamuzi. Mana yanje. Ha? Mugabe cyo nakubwira. Ano maverti yamvode. Sawa? Ego. Inguherekeze Reka ndaguherekeze ndakurenza imitwe y'inzuzi. wewe ugumukukumva ngaha nkaho umengo yabuze ibyuje urabuze umugabo wewe None ubu rero mushaka ngenda kwishira ku isoko kandi noneho no kurengerana sindarengerana nzoba ndagenda mbona n'abariyo nabo nyene bagowe simbona n'abatamakazi biriko bararongorwa n'imisoro umuteke mbaho nitekaniye ndindira igihe canje mbega woho kuri mukuru wacu kutariyumvira ngo urongore Sawa girlfriend. Protect sana no so into it.
ko grand frère uratwenze. Ewe umuntu akuramukije abagize ko sawa cyumwishura ingoboka nkizo. Asha abantu mwe mwabaye gute? Ndakashaka wasamanga. Ekaje naho ntitungana. Iyo mpamvu ndakwiye kunyimenyereza. Kandi wese rimwe sikabi ndakwihanitse. Nyamba utumva uzombona. Nyamba ushonje yara ufungura hari agasoro yuzo yinjye. Mama urambabarira nije ndagutanguye. Kandi hajya baca umugani ngo amatwi y'imene yumva yokeje. Uzuntege. Hallo. Sada shima. Wapi sinagiye nyene numva ameze nabi. Ariko nafashe imiti nyene mugana numva atakirava. Wapi mbere jana naryamye kare. Ariko ko namize imiti ngira birahera ntaco. None tuzi bunyene. Sawa. Beje numvise ko senje ndahamagaye ku mugoroba. Ugenda hari nta na kimwe turajana.